Kardom piniada birtalong penili thare sarnong klahanse non birtang totpen ardrik tha. Kar benglong along phan bharu isi COVID-19 vaccine ki pika pachok je phan pura pini Assam Sarkar okprana saikam kelang minister Kesap Mahanta alangli manja pen harokhat hawar humri tekang birta Raju Katharpen nangpale. Ahem COVID-19 vaccine ki piasai ke papleng playerong phan pharo isi vaccine ki pika pachok je phan pini dipu rong supielong minister Kesap Mahanta nangpale. Alangli puthot kohati kachida mahut manja pen harokhat along vurtekang si okpran klembang phu atuma phan chetong tekang si non ephong covid vaccine ki pia phan pharo pa joknang pupusi than pare teka. আমাৰ গোটেই ৰাজ্যখনত যি ভ্যাকচিনেশ্যনৰ কাম চলি আছে হৰ ঘৰ দস্তক এই ক্ষেত্ৰত আমি পিছ পৰি আছো কাৰ্বি আলং জিলা ৱেষ্ট কাৰ্বি আলং জিলা আৰু কৰিমগঞ্জ সেইকাৰণে আজি আৰু অহা কালি মই যোৱাকালি আহিছোঁ আমাৰ লগত এয়া মানে কাউন্সিলৰ স্বাস্থ্য বিভাগৰ ইএম আছে আৰু বিষয়াসকল আছে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ ইয়াত ব্যাপকভাৱে কেনে ধৰণে ভ্যাকচিন দিব পাৰি ইয়াৰ আগতে আমি জিলা কাৰ্যালয়ত বহিলোঁ ডিচিত সকলো বিষয়াৰ লগত কথা পাতিলোঁ তাৰ পিছত আহি মাঞ্জা ব্লক পিএইচচিত বহিলোঁ এতিয়া এখন হৈছে বকলিয়াঘাট চিএইচচি ইয়াৰ পিছত আমি হাওৰাঘাট পাম এতিয়া বকলিয়াঘাট চিএইচচিত আমি বহিছোঁ আৰু ইয়াতে সকলো স্বাস্থ্য বিভাগৰ কৰ্মী গাঁওবুঢ়া চাৰ্কল অফিচাৰ আশা কৰ্মী ৰাইজৰ প্ৰতিনিধি সকলোৰে লগত কথা পাতিছোঁ ইয়াত গোটেই কথাখিনি খুব সহজ কৰি দিয়াৰ কাৰণে আমাৰ হেলথৰ ইএমএ যথেষ্টখিনি ভূমিকা গ্ৰহণ কৰিছে আৰু আমি ইয়াত 13খন গাঁও পাইছোঁ য'ত খুব ৰেজিষ্টেন্স আছে 13খন গাঁৱৰ কাৰণে এতিয়া আমি মানুহ তাত দিনে ৰাতিয়ে থাকিবলৈ আমি ঠিক কৰিছোঁ সেইমতে দায়িত্ব দিছোঁ আৰু বাকীসকলতো সব ফালৰ পৰা আহিব আজি 37টা টিম আমি বাহিৰৰ পৰা লৈ আহিছোঁ আৰু 100টা টিমলৈকে আমি ইয়াত বঢ়াই ইয়াৰ প্ৰত্যেকখন গাঁৱত আমি 100% ভ্যাকচিনেশ্যন কৰিবৰ কাৰণে প্ৰতিশ্ৰুতিবদ্ধ আৰু তাৰ কাৰণে আমি আজি দিনটো আৰু অন্যান্য এনে ধৰণৰ ঠাইবিলাকত আমি নিৰ্দিষ্ট কৰি লৈছোঁ Karbenglong pen lunjir ke paklang pon kache thangklong productions lake share productions hello share productions lake ke damtang ningkan surini raingkoi phai kunia cheklu ni phai krehini arnisi youtube channel long ingpupon lo share production pen ajok ki thurmi la pen ovi kibi ari soe jang atuma phan warsa ke me piponsi karbenglong ari soe jang atum angtan dam jokplot pen kilun la pen ke kan ke thek ari soe jang atum penang an warsa ke me long ponsi ame thang lokachar dia warsa phanta longpon Laso production along OV kimia tumaphan kang thurpon lapen abarim chiparjan bang pu bang phi atum phanta warsai kimi piponsi bonta sengwe pu alun jiralong chiparjan abarim rajurong phar sangpi mamuni bepi lapen sangpi tado bepi atumaphan lun kanarjan mohor nepon bomlo lason si nonangkeleji ningkan surini ra inkoirahini aparman lunjir kepaklang ponji aphan share production pen chiparjan bang phula pen bang phiatum angbong lamton chitok pontanglo share production along lun kanarjan kikan ponji aphan jisik bom chiparjan bang phu lapen bang phiatum aning karong alam kachethan alam the arjik sina Churupalo puson ni tum hana porgi mi na pipon pot na tum media tum hasame churupar piglo non ngili tum share production pen non ningkan kimi phan mate nonang keleji 2022 aparmana phanili tum isi project eklem pon do labang ke album video album elasi labang so project eklem ni tum ke thom do lun jir thom do lasi do we ni tum team ben chingwai si non kan kimi phan claim pon lot laben pini pen pangjang blo ladak na tum thenglo artist li tum adak thaglong lo tum nong nam je thang plong alang li khai pi
lili rong parpi lapen de lapu mirbin teron pi lapen de non kimi non kewang mi akai samjuing tikathar lapen de duthelang khai printing leng selang litum phan litum adak share production atim pen alang tum phan hang sil bangso project alang litum pen cherap chetup sinil tum non campon bomlo lasi kado venal tum kacheng hon karbis long dora don phan samme chuning rilo janil tum non ke campon bom along nale tum ahir jume dupo sining thelo lapen nil tum labangso ke campon labang ke non ningkan ki minangeli ji phan lo lapen nangli tum phan lo so ningkan suri inira ko ra siang bong nil tum minang ando thongkebra thongkebra pho la son do la thongkebra pho ke claim ke da monong peni ke tiku ke timang peni som chi thek monong manang itu kitiku temang bang ke hutpen ke dolo tamela pu bor ipon bom masi lahai bang ke ningjibi pon pe masi pu clampon bom dam nonang ke leji inko ra hinian ingkana phan ko ana project claim pon ni phasinang litum hin bang chi sik pon do 2022 la so ningkan bang ginil tum ana matodak panasi hirjume do lapen rada hirjume do polante un an ke nil tum bor ipon ji phokep lapuson phokep an album an bonai pon ji pusin nil tum mathai glo nang lime pachini pon Saya production penangi pon lagi project ini do, la sekarang pon. PPA project ni Non pini shoot la bangke, nang niki jual alam the, la pen second bangke la bang lun tang te chat lang. la share production dong non kewang jin ingkana phan shooting te prang la pen non pi nang li ke shooting long dulu ma share production no Dalo. PPA ni na tip tip album 1 million le pon la bang. so na taxi long ka pre ka production dong nang di claim dun do ikma Apa lam yang kan arjan kana na Sam lang solo. Juta claim loh la bang, jangan sila. ke dam tang nang li ke claim an pen asap non ke wang ji ning kan aphan peni memu cho jia son nang li ning che the do ma Ini cete. Mana non la pini shoot pon bang la bangke, mana lidah poji. Cetangui, bahasa ning thelo. nang li men ke Nilimen mirbin teron pi, west beng lo hamren pen. Sanjung ti kathar pun ni men nang li non ke wang ji ning kan aphan pp lo nang li project nang li kan aphan ni pan project ini do production banang pi isi project ke nang ni som yang rong be ke som ni ke si bang ke nang ni ki ju nang ni ke ju la bang so hini project long nang li ma pen no chi parian pon gi ke nili cepor jan pun ni bang abang piemen ke lili rong parpi la isi first project lo heti ke second project bang ke la pu mirbin teron pi ke dam tangar ni nap son nang li la bang so share production nong ke dun do lo ma Okay, Kardom. My name is Lirong Parpi. Or first of all, thank you so much, Share Production, for giving me this opportunity. yes And अभी मतलब अपकमिंग 2022 के लिए बहुत सारा मतलब एल्बम पेंडिंग में है. तो सबसे पहले सर प्रोडक्शन में टोटल 3 एल्बम पेंडिंग में है. और अभी जो मतलब शूट हो रहा है वो प्रिंस इंग्लैंड के साथ होने वाला है. एल्बम सॉन्ग का नाम थे कनाट पेन असमी. और मतलब क्या बोलूँ और बहुत सारा है मतलब अभी तक सॉन्ग डिसाइड नहीं हुआ तो फिर हम लोगों ने उसको पेंडिंग पे रख दिया है. और हाँ इतना ही बस. what about आई एम फीलिंग वेरी गुड राइट नाउ. बहुत ही अच्छा लग रहा है मतलब टीम के साथ काम करके. और मतलब बहुत ही सपोर्टिव टीम है. और सर प्रोडक्शन मतलब एक बहुत ही मतलब अपना मतलब फीलिंग आता है क्योंकि सब मिलजुल के रहते हैं और मतलब एक दूसरे को बहुत सपोर्ट करते हैं. तो फिर आई एम फीलिंग वेरी Kardom, Kado Kavita, Nilimen, Prince England. Non 2022. Project non mat ke hinila na hindi. Non kon gimana? Album moment ke konat pe na sami po. Actress ke la Lili Rong Parpi alang ni peno. Lalo. ke dam tangar ni mate ning kana hot nang li share production nong ka che parian pon do lo ma Lobom lo. Album pag dolo ni diklem tanda. ke dam tangar ni pen la pen non ke wang ji ning kana pha nang li ka chi sik long nang li ningar lam nang li chi ni gun tha feelings Non anak diklem tangge ni ning ching sam lo. Nasi claim bong lo ang kalang ni self production ta ni paning kang sam sen chi ang bong lo. Zeni lita ning kang sam pe si claim ik bong mo lo. Agar ratum tan ning ching hon pon bong lo si ning chi thilo ka do yo khanta.
Lakha in koira pho nilip MSC constituency ke parlo Koilamati Habar Rasek Hidi MSC school along Lothan bang anghoi paparasonte mesenji lapen barpi barso ahem lapen school ahem inghap he huita mesen ang pipon thu asonte mesenji pusi Koilamati arwat kachuningria berta katnu sesam long berta nang pale Koilamati Habar Rasek Hidi MSC school along than bang ake hoi katuria jok penang kasik sak to koktiti lasi than bang lapen Koilamati arwat atum karbeng no Thomas konsila phan kachuningri Rasek Hidi MSC school along than bang kapaba chia phan lapen school ahem ing hapta ave pino lapen parpi barso ahem he huita heno lap lasi prapjin pen karbeng no Thomas konsil pen nang selam chia phan kachuningri pon padu Store banke अपना banke जो रत्नासोनी का नथा लो 31st March आने से retired हम जो निकोलस बर्लापुर से यलांग लार banke इंचार्ज नहीं से नॉन टेको मैं तो पहला नाले हेड मास्टर आर पुडेंग उनके नीली ला April 1st April kan sih जोनिंग पेन Lasoning kan तेला बंगसो दा स्कूल एम स्कूल के दिन नंतु स्टूडेंट बंग आंदो जिदा student अपना admission contest dan nampak bomber non bang retro masih di bola la nangli banangli le nangli bo citang dia citang kan kiron dia sabu dengan dia ante la itu somar dom han anpa chu han sang amu okha nangli bangli le sang dan nangli sanangli bom de kado bita chokat ke di sang ko sata nangli ante na tum teacher bang ando da teacher ke non ma ke ni tum ke bang ini mana ala kelti nanti ke bang thom tela bang 9:30 sir ke bra sitim kijut ke kon por ini ke gitu nanya ke baji ini lah sitim pada nai apa ke baji sira sitim baji ini dapat kusi mau nanda mau ganti tena tum da itu asta mau pi soner nama ke kon lah mulong pote klem ko mampo tela da kijun lang pini dulu ma ring well pini ke oh kijun lang non het jong la salam la ni to ma thaino la islam la non la jun bom rat la jun molos mara la jun bom la de play belang non sabo la sintek pani nai to la tela bang so na to school ong bong penang to kadure bakya kisik saku pipilo son da oh kasi sab na ke la lo la sumartum la class wise di la teacher mane la son la subject wise teacher ba oh citan de bang on bang nang non ma ke nang sot ke science teacher aja ke te listen and maths ta nani tum sa se enroll me hindi teacher la ta ve ti bala len ngon long len ngon long sang len pho Oke, uniform mo mukhang tumnong malang dah. Anam pinang mapinang na sekolah no. Uniform pa kon ano lang ng kansi. Uniform ke pen pack ni. Ke chai pack. Ke chai sporting pack. Pack ni. Tela so choi nam nang an mana ne. Anam hai. Aku jai pack. Sabang hang ni bo. Karbi Employees Association sa in pen patir piponsi matijong ni pai kresi pen krihini an ingdeng kresi Benel General Conference denarong Higher Secondary School Auditorium holalong ningkan ese kamay pi kapaman pona birta kat news sam long denarong pen birta nang pali Karbi Employees Association sa hin pen patir piponsi denarong Higher Secondary School along ingdeng kresi Benel General Conference ni apartment paman pon Matijong ni pai kresi ar ni pen pangching ponsi krihiniar ni ata por pai kre troxy pen Karbi Employees Associations President Longsing Timunga hin pensi Karbi Employees Associations alama pangjar ponsi kachikimo milur kaipon Maelong Meipu Longsing Timunga hin pensi Mechari pon lapen Karbi Employees Associations kontungbang Dilip Rongpi apan aluhi kapachnia por pipon lapen Pangso Maelong Global Mr. Lapen, Mrs. Bollywood India Surini Rakresi Beauty Pageant along Chipai Dunabangpi Bornarli Kram Sapia Panta Archupon Lapen Ingdeng Kresi Benel General Conference Samai Pialong Karbenglo Thomas Council Deputy Speaker Rita Singhi Lapen Dorsing Ronghang MLA Lakha Krinar Kep Harokat LLC Lapen Bidya Singh Rongpi General Secretary KCS Lapen G1 Chandrapatro Principal Denarong Higher Secondary School Atum Chitongdun conference along lilitum kaching bai pon ke jasemet pet ke organization ame aputhak song aputhak
Kosong si KA kepang tangjima, kepang dangjima, KA kopi fan ma, KA kemang kopi ma, laso putak ya semet pet, laso conference long jingbai kono, la penan parta nilitum akisung ke boy, aputak ya jingbai kono, ya semet pet, akisung ke nilitum pudamji, Hills Alliance aputak, Frank ke nili tu mafan 5% Hills Allowance nangti. Teta fifth pay commission pen nili tu mafan 5% nangti pay si fixed pay si nangpi lagi 480 dah. Lasi nili tu comparative statement claim lo hala so teng pen jong si pangbar pulote nili tu loss speak. Lasi chini lo nili tu anutin ta dake hills area kisung ke boy do pik kapre aki to ra mate aki sung ke boy do pik lasi nilitum government apanta tuning riji nilitum apan hills alliance aprang ateng fixed pay nang pipi ra percentage hisab nang pi sante messenger pun nilitum government functioning riji lapen nilitum government along kecingwai dami fanta kapjin pen kacisik dolo lapen nilitum ke along akisung ke boy aputak dan nilitum cingwai pon nilitum ke along kisung ke boy lagi dopik cethanon ne nilitum ke kiduk ke laga ke asila hai pangrum pet pen pini laso conference along nilitum cingwai pon kadong kadok biasa nih pen sidame nak kirap nak itu dulu lah penan pas sidame Mohamad constituency local MSC mate EM ake hai sa luncing keron sidame la sontot si bidi sore la pen taka maha pen cenglok la bangsu asai kedeng ponolong alang itu sidame nak kirap nak itu dulu la penan pas sidame ladak gasemet Bengaw mate denarong Karbi Employees Association General Committee angkang ke parlopon Kedo ana coka mahal mate employees along atum apusrame labangsu acong mai pi ke patun dia pan anutin sidame bidi sore lapen jakong horang pen cenglok alang tum dehin sidame ladak nang kira bangkitu dunglo lasi kado ko be acoka mahal lapen kaprek labangsu asai nang patun dunalong na cara dun abang putin abang ku bang piapan sidame gili tum kiri kamamaya himpen ningak long pen kacuru paduik lo lapen alang litum kadok we phan sidame mu kebang giar ni sidame lason thoti yerap kelong je phan alang tu man puthot katoni kadok kontulo Lakhain kora phoni lip MSC consultancy ke parlo long ikathoi mini stadium along Karbi Student Associations Kolamati branch pen patir piponsi first winter Christmas football tournament matijong cricket homani pen kapang chingpon berta katni susam long berta nang pale Karbi Student Association Kolamati branch pen kibi pon kitching CR ni first winter Christmas football tournament kapathu pon lake Royal Rafael FC lapen rong sangti Daithor FC atumang bongsi pathu pon pathu bomahut nat ke thekachiton rabajok puputa minute sir cap ang bongke puputa goal ECC GPC minute sir cap ang bongke draw pon delo KRM ke hai kapatini jia phan penalty patur ponsi rong sangti FC atum goal thompen Royal Rafael FC atum aphan parem pondel bangso kapathu long aluhiaman pen Bogajan Regional KSAMI phu Larsing ing team organizing secretary Jesong ing team Hero Dayan Auto Manager Nilam Bosumatari SGB Lawrence Teron KDC Chunbang Modern ing tiatum chetongdun yes a branch football tournament ke bipon mangal halo je ilitum dak atokanu ilitum dalam ke Charlie penawar sai la penaku la puson male khela ahin football bathu hin pusami la puan kachi hung kalidet la sile tum karbilu chari asong hin pen mangal halo je oigmi tu ki pathu hin sutami unan ki aprangan pali duni fansi ni tum la bangsu atodongen karbilu chari asong mel bangke ki bipon la si tini la bangsu along isi lambang ke ni kan tumba la halo nili tum dak Kolamati long pini heglong lo je ki pathu je phan setami field setami misen asong heglong le delo ase hula solong setami field bangke
to pu pathu pon bom lo ke dam tang huta pathu pon bom som se theng long lo pen non ladak jasamet pet kenang sor bangke lalo ki juna lang aphan sonawar sai tami la an mi som se theglo la pen ke aku la pen barpi barsu pen chenglok la pen aku la so mini stadium full project ki paman bonje phansi nili tum karbi literally song hin pen kachuning ri bang la lo council samanta ladak prajin pen mini stadium la hai building se tami ni tum ladak walamati la bangso aphan ki phansi tum CM sar ke hai phansami chuning ri pon padulu kan tenon ke bang jilang nane tum kiasi pen ko pipi jitu ko lamati arlo ka phan ke matha panane tum sai ke deng ponji ke jisik doma la bangso lombang ni li pudam ji ko bangala lo ni tum non school pe ni sutami visit bom halapu ni tum romovi na pen sami ni tum na karbilu sari song hin pen habu school visit pe ni padu bom lo lasi dak projin pe ni tum la dak kolamati det por khan lo dak la bokajan ni tum bokajan regional committee angkang ki doan ada ka bangke ni tum na school ke visit ji phan sami ni tum pangcheng pon bom lo lasi non amat ke kolamati lom an bangke ni tum humri dam igelang setami la pusi humri bom na patang bom ang bom su ni tum claim bom Pinia birta gala pon sikang toniglo dume thakmi kurbang thu